Культура наци проекчӗ пулӑшнипе Чӑваш Енри ӳнер шкулӗсене ҫӗнӗ музыка инструменчӗсемпе тивӗҫтерме пуҫланӑ. Фортепиано, купӑс, гитара тата ытти кӗвӗ хатӗрӗсемпе пӗрле вӗренӳ пособийӗсем, компьютер таврашӗ те кӳрсе килмелле. Кӑҫал Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи, Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча музыка шкулӗсем, Куславккари ӳнер шкулӗ самай пуянланӗҫ. Ҫамрӑк музыкҫӑсем валли «Культура наци проекчӗ» пулӑшнипе хальхи шайри майсем туса параҫҫӗ. Республикӑри тӑватӑ учреждение 21 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх тӗрлӗ пурлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевлӗ. Уйӑрнӑ укҫан ҫуррине яхӑн, вунӑ миллионне, Чӑваш Енри профессилле музыкҫӑсене хатӗрлекен чи аслӑ вӗренӳ учрежденине уйӑрса панӑ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Ӑна пуҫарса янӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май училище пурлӑхне пуянлатни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ кунта. Наци проекчӗ пулӑшнипе халӗ тӑватӑ фортепианопа пӗр рояль туяннӑ. Халӑх инструменчӗсен оркестрӗ те палӑрмаллах ҫӗнелнӗ. Купӑс-баян, домрӑпа балалайкӑсем илсе килнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сасӑ хатӗрне тӗпрен улӑштарасшӑн. Хальхи йышши микрофонсемпе микшер пульчӗ тата колонкӑсем пулӗҫ. Вӗренӳ пӳлӗмӗсенче те интерактив панелӗсем вырнаҫтарас тӗллевлӗ. Унсӑр пуҫне пӗр сусӑр валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Студентсене хатӗрлеме пултаратпӑр. Вӗсене лайӑх хатӗрлесе малалла ҫулне уҫса паратпӑр. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ сцена ҫинче, чӑваш сцена ҫинче тата урӑх заведенинче. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча музыка шкулӗнче те наци проекчӗпе вӗренӗве кӑсӑклӑрах тӑвасса шанаҫҫӗ. Инструментсемпе хатӗрсем, пособисем тата сӗтел-пукан туянма кунта 3 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫапла майпа ҫутӑпа сасӑ хатӗрӗсене улӑштарнӑ, мультимеди проекторӗ илсе лартнӑ, куракансен залӗнче пукансене ҫӗнетнӗ. Кӗвӗ каламалли чылай инструмент та илсе ҫитернӗ. Халӗ рояль килессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Сӑмах май, музыка шкулӗн икӗ залӗнче те рояльсем вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнни вӗренӳ пӳлӗмӗнчех пулӗ. Унсӑр пуҫне 170 экземпляр кӗнеке кӳрсе килнӗ. Нота пуххисем, сольфеджиопа хор валли пособисем, музыка литератури тата паянхи вӗренӳ шайне тивӗҫтерекен чылай материал. 60 ҫул каялла йӗркеленнӗ Куславккари ачасен ӳнер шкулӗ те ҫавра ҫулне сумлӑ парнепе кӗтсе илет. Кунта 370 ытла вӗренекен. Хулари кашни пиллӗкмӗш ача музыка пӗлӗвне илнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ, музыка инструменчӗсемпе хатӗрсем, сӗтел-пукан улӑштарма пуҫланӑ. Ҫав шутра республика уйӑрнӑ пӗр миллионпа виртуаллӑ концерт залӗ туса лартнӑ. Ҫапла майпа тӳрремӗнех Раҫҫейри тӗрлӗ филармони концерчӗсене курма пулать. Чире пула ҫӗршыври кӑткӑс лару вӗҫленсен куракансем ҫӗнӗлӗхе хаклама пултараҫҫӗ. Кӑҫал та ӳнер шкулне пуянлатас ӗҫ малалла пырать. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн вӗренӳ учрежденийӗн пурлӑхне ҫӗнетме тепӗр 4 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрса панӑ. Кунти улшӑнусемпе паллашма килнӗ культура министрӗн ҫумӗ Елена Чернова ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Строительсем шкул ҫурчӗн тулашне тирпейлесе пӗтереймен тата йӗри-тавра хӑтлӑх кӳрессипе ӗҫлемеллине асӑрхаттарчӗ вӑл. Куславккара кӑҫал Николай Лобачевский музейне те юсама пуҫланӑ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе ҫӗр ҫул ҫитнӗ май культура еткерӗн палӑкне ҫӗнетме йышӑннӑ. Тӗнчипе палӑрнӑ математик ҫак ҫурта 1848 ҫулта туса лартнӑ. Кунта ҫулла вӑхӑт ирттерме кӑмӑлланӑ. Халӗ Лобачевский килӗнче туристсем пулаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен музейре чылай ӗҫ тумалла. Ҫурта тӑрринчен пуҫласа урай таран улӑштармалла. Ӑшӑ электроэнерги тытӑмӗсене ҫӗнетмелле, шыв кӗртмелле, пӳлӗмсене сӑрламалла. Наци проекчӗ пулӑшнипе пӗлтӗр Пӑрмас ялӗнче клуб туса лартнӑ. Ӑна хута яма 15 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрса панӑ. Ҫӗр вырӑнлӑх концерт залӗпе пӗрле кунта кружоксем ирттермелли икӗ пӳлӗм тата библиотека вырнаҫнӑ. Кӑҫал клуб ӗҫне анлӑлатма тата тепӗр ҫур миллион панӑ. Унпа тӗрлӗ хатӗр туянасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Артур Галкин.